lapen inut Kro Sangho. Alanglitum aphansi, alanglitum banghini. Nangsi jok ik chot lo. Ahokpet alamthe abangke pini dak hunger strike kedo atum pen lapen council pen kachingki kachingvaiji pu arni lo. Nangkepha alo hunger strike kedo korte ingjir atum aphan chingki chingvai nang pu council pen arni pini henlo, arni kangsam porphai phli. Sitame chingki chingvaive aphrang. Oi, lapu kali dei, lapu kali. La klem thap ri dei. Klem thap ri, klem thap ri lahai. Ano tu mane police pon thai lo. Tu non hen hana sini ka upload di pu. Ilitum aphan Police pon thai lo. Pini kachingki PGR, VGR. Bihari eviction po pu pen. Bihari bondi tum tau aphong aphong nachongthui, non ta nachongthui pu. Karbi arat aphan kepalu pu angthek iklo jo. Avelo ladak ke. Jo. Dak ilitum angjir Rubika Senarpi pu inut do. Alangliphan ka-arrest pon lake arloso police inut ta nangdunde. Police atum, la pinso police atum vangpak pensi alangliphan so-arlo aphan ta pon-ikdetlo, pon bor-ikdetlo. Lapen ke inut dak nelitum arong iklo, Khai Litsong Rongphar sarpi, neliphi aphan ta pon-ikdetlo. Non mat ke thangta nangpachini kelang. Konatsi kepon ma, kopi aphansi kepon ma ta. Alanglitum aphan terrorist atengsi alanglitum aphan kanghoi. Dak Phelangpi arat atum thurvangvelang pen dak lun ase kerot pethepik pensi alanglitum aphan, alanglitum an kehang anta me alanglitum arjulongledetlo. Sitame inut banghini atum abang latum kedampo pu ahut hekdun longsi nelitum rat pen sitame nangchetodunlo. Hello, yo. Council asor CEM Tuliram Ronghang alangli Karbi arat aphan ko-an chongthu thek ma ke pini ta isi angtheklo yo. Non detlang lapu kali. Aphong aphonglo. Pini arni porphai phli arni kangsam kechingki chingvai nang pu mesen. Kachingki chingvai arni abang nanglelo, sitame apor nanglele aphrang abang ke pon bor-idet, pon lap. Non council charibom Team Karbi Anglong keja akhai Tuliram Ronghang Karbi arat aphan chinghon angthek ke pini ta isi angtheklo. Lasi ajat non ta alanglitum aphan ka-arrest pon lake isi illegal arrest pusi punangji. Athema apor puno chetonte lapen inut bak aphan ta than tekang ke. Lapen ke Solong Council pen chingki chingvai nangpalo ta nangpi-et aphi anta police aphan nangtoipaksi alangli pini kachingki chingvai abang ke chepejok plotlo. Jona Singh. Jona Singh. Jang tha. Dak Phelangpi arat abang chonghong prong an vet lo jo. Pi keklemsi, kemeji ma chingki chingvai loklo. Ladak kachesong adim abangke kopine tovar kedam kevang atum aphan pasiksak pikpo adim ta kali. Tovar pen achar. Oh, lapen komane keklem kedam atum aphan pasiksak dunpo adim ta kali. Adim ta mepik ya dak ke. Thang pasiksak se. Nelitum rong arat pen ta thang alam ave. Itum chak pame. Ladak ka-arrest pon abangphu lake non mat kachini ateng lang te. Lake Angtong Ingti Kathar, Linsong Rongphar, lapen ke ni Rubika Senarpi, lapen ke mama meyang te dolang. Harsing, Harsing. Alangli le Jona Singh. Alangli abang kopai keme. Nontin ta chepajok aphan si bor-ilo setame. Alam kaphere pu aphan kali. Setame hala kachesong abang ingtonte de nai pu laso kachematha pen alanglitum abang kachepajok aphan bor-ilo nontin ta. Setame kabor-i angbong ta ke-ongdung atum abang un-edetlo. Ya, police abang si bus humni kevang. Alam abang ke niphai ingkoi ra hini lo council pen chingvai nangpo pini lo he. Non the-ang lo, the-ang pen prit lo, mon pini lo. Ani kangsam malom chingvai nangpo lo ke nelitum ta 22, niphai ingkoi ra hini arni kopisi council pen kachingki thanji ma aphan isi kopisi kethak dunji ma pu aphan chingki chingvai do, ajo lo. Mar meyang der klui. Meyang der klui lo anpar ke chingki chingvai tangdet pen itum ta meyang lo ya lo, meki mekthu lo, non the-ang pen prit le, apor abang ke meyang sikchit lo. Amat la police atum, la Black Commando atum vang puta neli ke chini chini, meyang. Amatsi memen chehang jo chehang hai lo, anke mek me prang dak lo ke light ta alangtum off et, ingtingsu. Pangtingsu lo ke neli lapu bang, banghini bangkethom bang lo putang na tu pensi kajulong ke pi putak tong ke kat pre ni ke chini chini memen si mek prang dak si kadun phit cholo. Ama habit de bengan si kopi mo si ni kat lo pu chemang ding na dak si mang lo ma, ebang reng lo ma pon la, amatsi hala dak. Angko dothing pen angko nangkat bang doli lo. Amat, oh, son bak itu pon lo pu si angko kat phit. Non, penang an apor la. Oh, ne hadak pen kat lo bon pu. Si chini pame ansi kevang chulo. Ne bang ke mane mang tong ne bang reng ne pa-an vang lo pu. Memen si kadun phit chot. Police atum lason son la pen puta neli ke char char de memen mek prang ting. Alai ta bede lo pen. Dam dam philo ne kata kat philo ne bang ke. Mati lason la police atum si ladak vang pak pen lason pu bang ne bang ke. Memen thurpre mane ke china china telo. Aphi dak vang lo mo ne mobile anta pon lap lo. Mobile anta pon lap lo, yar lap lo. Dak chesong rap pen jit po teman ta. Avi, avi thai lo lang itu anta pon lap pen jit lo. Ante bang ko-an aphan ko pon lap pen. Ini ke ladak chesong rap pen atum an abang ke kavi si ong lo bo nang ke ladak. Na ladak hunger strike tang dodunde atum pusitame halatum anta pon-et bon neli chini tengsi. Avi saide ke ta. Penang dui bon neli bang te. Penang tuvi tengsi penang ladak